Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad manallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa qala aidan, "Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba." Wa qila, "Wa man ya'ba ya Rasulullah?" Qala, "Man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba." Au kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Banyak-banyak kita bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala hingga saat sekarang ini selalu memberikan kita bermacam-macam nikmat. Nikmat umur terutama, diberikan sehat oleh Allah Ta'ala, diberikan taufik hidayah, diberikan kekuatan iman dan anggota badan kita, sehingga dengan nikmat-nikmat yang kita sebutkan tadi kita bisa berhadir, berkumpul, bersilaturahim di majlis yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, yaitu dalam rangka kita mentakzim, membesarkan hari lahirnya junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan kita berkumpul seperti ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kumpulkan kita bersama orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita dimuliakan Allah di dunia sampai ke akhirat nanti. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Karena dengan berkah kita memuliakan orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apabila kita lihat ibadah kita nih, ya kah, daripada kewajiban-kewajiban yang diwajibkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti sembahyang, seperti puasa, seperti berhaji dan berzakat dan sebagainya, itu rasa-rasa kita kada sempurna sabarataan ibadah kita. Kada kawa kita mencapai kemuliaan yang mana kemuliaan itu dicapai oleh Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelas kada kawa sudah. Ibadah kita kada sempurna lagi. Sembahyang kita hanyar batakbir, Allah, kaganangan di kapala kita, di otak kita nih, mana HP ku tuh maandak yo jar, manjapai ka kantong, oh ada aja. Hanyar maangkat takbir, sudah kaganangan sudah. Belum lagi kita baca Fatihah, ada nang baca Fatihahnya baca tahiyat, layau sembahyang. Ya nah. Waktu Allahu Akbar, At-tahiyatul mubarakat, sampai tuntung innaka hamidum majid. Kamana kah pikiran tadi tuh? Nah, biasa haja kita nang kaya itu tuh. Ya nah. Mulai daripada batanam sampai manjual banihnya, barancana dalam sambahyang aja. Nah, jadi kalau kita lihat ibadah kita, kewajiban kita nang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada kawa kita handak mendapat kemuliaan daripada Allah Ta'ala karena ibadah kita seadanya. Belum lagi sembahyang subuh, setengah 6 hanyar sembahyang. Tadahulu basuh panci dahulu. Tadahulu amun sudah komandan nang mahiyau, kapala dinas mahiyau, tahi mata gin kada dibuangi, langsung berangkat. Amun Allah Ta'ala mahiyau, mulai nang di langgar, di masjid, ya arhamar rahimin, irhamna. Ya guring ai masih tuh. Nyaman. Imbah itu azan pulang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Munnya bagus, alhamdulillah. Kadang-kadang subuh tuh pin yang ngaran bangun guring ngarannya ya lah. Kada tapi sampurna lagi suara lagi. Allahu Akbar, Allah, di rumah. Makinnya urang jenak guring lagi. Hah? Dihadangi azan, kadada yang datangnya. Ditambahi pulang oleh si kaum nih, ya Hayyu ya Qayyum lah. Jangan didangar-dangar kalau ada nang basuh baudu kah, basuh batis kah, kada kadangaran jua. Berapa kali baca ya Hayyu Qayyum tuh ya? Di wadah kita nih kebanyakannya 40 kali. Sambil bajalan baca ya Hayyu ya Qayyum, ya kada beurang jua. Kan kita sembahyang nih. Padahal itu sunnah Nabi kita bajamaah itu. Cuma ya nang ngaran sembahyang subuh nih dua aja, cuma paling ngalih sudah sembahyang subuh. Tambahi pulang oleh si makmum, siapa ngarannya, si Bilal nih. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah. Ada beurang jua masih. Padahal rumah di higa langgar, di higa masigit ini basusun banyak banar. Kemana urangnya? Tulakan ka Loktabat situ kah? Umpat nang nyanyian situ kah umpat? Kada, ada haja urangnya. Nah, imbah tu sudah ujar si Bilal nang ini. Api, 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 jar. Uma, nang kada macul salawar, kada mamasang lagi, tulakan ka langgar. Mana apinya, mana apinya? Jadi jar Bilal, api naraka, tahulah. Apa mun nang disuruh sembahyang? Sudah nang as-salatu khairum minan naum, sembahyang itu lebih baik daripada tidur. Ya guring jua masih urangnya. Handak dibalik kah sakali, an-naumu khairum minas salah. Nah, ya tadi kita melihat ibadah kita nih, pian sembahyang subuh kita. Amun di langgar sudah Allahumma salli ala Muhammad, hanyar sembahyang. Padahal dua aja mun handak nih pala kita nih parazakian. Inya subuh tu jar urang bahari tu malaikat Israfil nih. Inya malaikat Israfil itu dua tugasnya. Pertama maniup sangkakala. Nang kadua mambagi razaki. Inya mambagi razaki itu subuh. Makanya jar Nabi kita, "Rak'atani minal fajri khairun minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sunat subuh nih, belum sembahyang subuhnya lagi. Dua rakaat sunat subuh itu lebih baik daripada dunia serta isinya. Jaka pian malihat pahala sembahyang sunatnya tuh haja, urang baca ya Hayyu ya Qayyum lah, lalu jar pian usalli sunata rakataini, Allah, di rumah kah dulu sembahyang dua rakaat. Walaupun ayatnya misalnya qul ya lawan qul huwallah tuh kan syukur baayat-ayatannya lah. Atau alam tara, alam nasyrah, alam tara kaifa, bagus lagi itu bacaannya. Apalagi kita handak musafir jar ulama, bila kita nih handak tulak ka Amuntai kah, handak ka Jakarta kah. Nah, sunat subuhnya tuh bagus membaca alam nasyrah lawan alam tara kaifa. Itu kada bakalan kana bencana, kada bakalan kana musibah kita sampai ke tempat tujuan. Nah, sunat subuhnya tuh. Nah. Jar Nabi kita, "Rak'atani minal fajri khairun minad dunya wa fiha." Dua rakaat sunat fajar, sunat subuh nih, itu lebih baik daripada dunia serta isinya. Jakanya melihat balasannya tuh, sembahyang dua rakaat lawan Alphard sabuah, memilih sembahyang dua rakaat. Karena ini lebih besar daripada dunia serta isinya. Napa haja dalam dunia, ganal pahala sembahyang sunat subuh tadi itu. Tapi karena kada kalihatan, baik memilih Avanza dan diambil jua. Nyawa kanapa ya? Kada kalihatan. Kada kalihatan, padahal tuh pasti dari Nabi. Sugih kita bila kita nih lah kawa sembahyang sunat subuh nih. Sugih kita dunia akhirat sudah. Karena jar Nabi kita lebih baik dunia serta isinya. Tapi kayapa handak sembahyang subuh, sunat subuh, amun bangunnya sudah urang bulikan di langgar sudah. Bini saat manggar, oh abahnya, oh sudahlah mandilah, oh sudahlah mandi. Ih, bapa garang mandi, ah kada ingat kemalam tadi jam 3 tadi, astagfirullah. Ha? Kada ingat sakalinya, rupanya imbah nang itu guring pulang baasa. Bini manggarak, oh abahnya sudah kah mandi, sudah kah, jar abahnya, mandi napa nih? Mandi napa nih? Ah, kada ingat kah han? Tuntung langsung mangaruh guringnya, lalakian tu dasarnya kaya itu ya kalo leh. Nah, tapi nang bujang badiam haja lah. Nah, mudahan nang bujang capat kawinan barataan. Nah, nya doa urang bamaulitan nya pangabulan. Nang sudah jangan amin-amin lah. Bamamai nang di rumah, handak tatak ampat kah jar han. Nah, ya kah kita nih? Kayapa handak sambahyang sunat subuh amun kita ni lambat? Kanapa maka lambat? Guring lambat. Guring tu nah urang imbah isya tu kalau kadada gawian lagi sudah. Inilah ya kada wahini nih ada HP sudah. Tatawa surangan hihihi ja. Napa-napa kah? Sambil nang kada ingat lagi HP kada dimatii. Bapandir surangan HP-nya. Halo, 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 halo ja. Ah, guring sakurangnya ja. Hah? Ya kah? Dahulu urang bila bangun tangah malam langsung haja tu baudu tu, bakamih baudu, sembahyang sunat. Ini kada, mancari HP kalau ada nang ma-WA kah. Nah, itu sudah bergeser sudah keadaan kita di akhir zaman ini sudah. Nyala, nah. Sunatnya aja hanyar tuh pian, sunatnya aja hanyar parajakian sudah. Amunnya sambahyang subuhnya pulang, bajamaah pulang sambahyang subuhnya nih, ini kada kawa dikalahkan lagi sudah. Makanya kita nih, Pak ai, pulang umur kita nih kada panjang-panjang kada. Ini mudahan ini buhan pian nih nang menangani buhan Covid nih lah, nang karantina nih. Alhamdulillah sehat barataan, ya Allah. Nah, mun di lain-lain ada nang sehat sakalinya. Kan alhamdulillah syukur banar nih. Luar biasa, makanya jar Pak Jul, salamatan kita. Alhamdulillah buhan kita nang manangani di sini, buhan-buhan pian dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pahalanya kaina pian di akhirat, insya Allah. Kenapa ya? Karena kita termasuk orang nang menolongi orang, ya Allah. Menolongi orang. In tansurullah yansurkum. Amun kita menolongi agama Allah, menolongi orang-orang yang disayangi oleh Allah Ta'ala, kaina kita ditolongi Tuhan jua. Dunia sampai akhirat ditolongi oleh Allah Ta'ala. Nah, nih, sembahyang subuh dua rakaat. Sunatnya aja sudah, apalagi inya sembahyang subuh pulang, Allahu Akbar, bajamaah pulang, sampai inya sampai nih, bawirid, habis itu sampai isyraq, sembahyang sunat dua rakaat pulang, sunat isyraq. Ini ujar Nabi kita sama bahaji, sama bahaji, bahaji, bahaji. Tiga kali Nabi manyambat sampurna, sampurna, sampurna hajinya, jar Nabi. Ini ngarannya hajul masakin, hajinya orang miskin. Haji orang kada baduit, napa ya? Sembahyang subuh bajamaah sampai waktu isyraq ini hanyar bulik. Termasuk haji orang miskin jua, jar Nabi kita, napa ya? Sembahyang Jumat, lalakian nih. Nah, jadi nang mun lakian ya saban hari, saban subuh naik haji, manaiki haji ya jua kan. Bini kadang-kadang manaiki haji jua. Kada kawa kita handak haji nang asli berapa tambangnya, tapi ada nang dijanjiakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sama bahaji jua, sembahyang subuh sampai waktu isyraq itu kita berdiam, bawirid macam-macam. Nah, jarang kita ada nang sampai ka situ tuh. Bawirid sampai isyraq jarang. Hanya assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Burung gitu lakan aja sudah. Ya Allah. Imamnya baca surah Sajadah. Allahu Akbar. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Wah, dikiraku sambahyang subuh biasa haja jar. Maka handak ka Tanjung nih. Wah, sambil bungul banar imamnya lawasnya, bungul banar aja. Lawasnya, fahum la yastakbirun. Ya, orang sakali lagi Allah, hilang sakalinya jamaah tadi itu. Lawasan jar. Kita kada kawa tarawih tuh, pian contohnya, pian coba contohnya tarawih. Bila tarawih terjadi di asrama haji nih misalnya, ujar panitia kita tahun ini guru kita sejuz. Itu banyak nang pindah alam buhannya tuh. Banyak ini nang hilangan, mana jamaah kita nang biasanya hilang, sajuz pang. Tapi munnya bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wah itu hibak aja orangnya sampai malam hari raya kan beisi. Ya nah, kasihan nini bilang nang patah pinggang, kai bilang bakanaput. Hah? Maka sumangka banyak babuka, makan kindul macam-macam, sakali sujud taluak barataan di sajadah. Allah, di sidin. Muntah. Nah, mun imamnya, nah imamnya anum, ya kalau kaya sidin imam lah laju banar sidin. 8.30 tuntung sudah. Di lain maqam urang fadlan minallahi wa ni'mah. Sini sudah ya Latifu ya Kafi. Nah, itu kakanakan katuju banar tuh. Nang tuha maka baurut imbahnya. Tapi katuju nang kaya itu. Nah, bila lambat-lambat, jadi artinya napa ya? Sambahyang kita ini kada sampurna. Handak masuk surga lah, sampurna kada sampurna ibadah kita nih. Bila ngalih kita handak salamat. Maka kita ini badoa saban hari napa ya? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, datangkan kepada kami dalam dunia hasanah, di akhirat dapat hasanah. Bebaskan api neraka. Artinya di dunia nyaman, akhirat nyaman. Itu doa kita nih nang saban hari nih. Hafal haja kalu barataan Rabbana atina nih. Nah, sambil tawaf, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa, jadi jar nang bini, hasanah, sanah tarus haja. Ulun kada disambat jar. Rupanya nang bini ngarannya Khadijah. Nang dibawa ni sanah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Bini dua rupanya nih. Wa fil akhirati hasanah. Sanah tarus pian nih. Mulai tadi tawaf tujuh kali sanah tarus disambat. Nah, bagar jar, dasar doanya kaya itu kada. Ulun tahu ai pian sayang ngintu pada ulun jar. Ya nang laki tu, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati Khadijah wa qina azabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati Khadijah." Nah, jar nang bini, buat ulun jua dalam doa tu. Kaya apa dasar nang kaya itu bacaannya? Ya lah. Handak salamat dunia, salamat akhirat. Salamat dunia napa nyaman, anak nyaman diatur, ya hasanah ngarannya tu. Bini mau haja jua bila parlu tu mamacul ka salawar. Mau mun sudah pian begembok, bila kada buat 500, jangan naik ka kalambu, guring di kamar situ haja pian ja. Uma, makana laki ni minum sarigading sudah, sarigala sudah, diuntal sudah. Oh, sakalinya bini maka begembok salawar. Kada gara-gara kada membawa duit 500 ribu misalnya, sakit, kada lawas, ya nang pengumuman di langgar tu, "Innalillahi." Mati sidin. Hah? Kada kawa. Nah, ini kada hasanah ngarannya. Handak hasanah dalam dunia tu nyaman, usaha lancar, anak bini kaluarga nyaman diatur. Ini hasanah dalam dunia. Hasanah di akhirat, masuk surga, kada masuk api neraka. Tapi handak dapat kebaikan dunia, kebaikan akhirat ini kada gratis kita. Ada bayarannya, harus ada upeti dahulu. Di antaranya ya kita kewajiban kita lawan Allah nih. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh harus sempurna. Amun kada sempurna, ya nang kita bawa sembahyang sunat. Nah, lewat sembahyang ngalih kita handak mendapatkan kemuliaan di hadapan Allah. Handak masuk surga ngalih lewat sembahyang. So, sembahyang kita nih takana parlu. Mun takana pina galau, subuh gin ampat rakaat. Ya Allah, ulun sembahyang subuh ampat sudah aja. Urang sembahyang subuh ampat tu kan ditarima Tuhan. Biar kaya apa haja tetap ai dua. Nah, malam ditambahi sembahyang sunatnya aja mulai jam 2 sampai jam 3 misalnya. Badoa terus. Sekali pina sudah nyaman, 2 minggu kada sembahyang lagi sudah. Nah, itu ngarannya sembahyang saparlunya kita. Nah, handak lewat situ kita jalur sembahyang ngalih kita. Nang kadua jalur puasa pang, kita ni kada pamuasa urangnya. Senin, Kamis bilang ngalih puasa, nah pasaruanan tarus. Ya lah. Hah? Jangankan itu bulan Ramadan haja nukar is batu. Dikira gasan anak saja mengucup abahnya. Badosa nang manjuali kulkas, manjuali kulkas ja. Manjual is batu tu badosa jua. Ada is batu apa aja? Ada bu, ada is batu ada aja. Napa garangnya? Anu haus jar. Nah aja. 2000 mun pian kada puasa 3000 tu ja. Belarang sedikit. Nah, badosa itu ngarannya man a'ana ala maksiatin walau bisyatri kalimatin kana syarikan lahu. Siapa yang membantu maksiat walaupun satu setengah kalimat jar Nabi, nah setengah aja tuh di situ jar. Itu sudah badosa sudah, tuh sama manggawi. Pak umpat batakun, pambatuan tuh di mana? Tuh jar. Nah. Padahal kada suah saurang kada suah ka situ. Sakanya yang kita tunjuk tadi saban malam ka situ. Harau kita dapat saham jua tuh. Urang di mana masjid tuh, di mana pangajian, di sana. Walaupun kita kada hadir, kita dapat pahala terus. Hati-hati tuh lunjuk nang ini pian. Iyalah hati-hati. Mana urang jablay itu sana tuh aja. Nah. Uma, kasihan nang bini ya kalau nah. Kita kada boleh. Han. Ya julun tadi urang banyak ini nyata-nyata wajib puasa nih. Ada is batu kah hari siang bulan Ramadan nih. Napa garang gasan anak pian? Kada gasan aku jua jar. Kita juali dapat dosanya jua. Han. Ini bulan puasa aja banyak kada puasa. Berapa hari pian Pak Haji kada puasa? Alhamdulillah 2 hari kah nang parainya jar. Nang parai itu maksudnya nang kada puasanya tuh 2 hari. Alhamdulillah 2 hariannya. Tapi 2 hari itu kan ujar Nabi kita, sehari di bulan Ramadan kita berbuka tanpa ada uzur, uzur syar'i nih. Setahunan dibayari sehari itu kada kawa terbayar. Kada kawa membayari kita, saking ganalnya pahala bulan Ramadan. Nah, amun kakanakan lah apalah tulak ke Martapura bebuka inya kakanakan belum balik nih nang umur 7 tahun nukar is batu nya macam-macam itu wajar aja. Ini nang sudah bejanggut bawah atas tuh ya kada puasa jua. Kada tahan sakalinya. Tapi ada jua pian, ulun guru ai mun nang masalah makan minum ni tahan aja, nang kada tahan ni nah Gudang Garam ni nah 2, 3, 4. Ini nang kada tahan aku jar. Amun makan lapar tahan aja, tapi amun baroko ni uma taliyur nda kada kawa kada baroko aja. Han, paksa ai minta maaf ai lawan Tuhan dahulu, kaina ai Tuhan ai dahulu jar. Bungul banar ni aja Tuhan. Han. Ya nang jua ada orang nang jadi kita jangan puasa pian. Ya Azim, ya Azim, ya Azim. Urang kurma sudah dua biji, tiga biji sunahnya. Sidin kada, banyala roko sudah. Ya Azim, dua bilah langsung. Uma alahan pada kurma lagi itu tahulah. Urang nang paroko tuh kaya itu tuh yang lah. Dapat dua pahala aja kita. Pertamanya pahala puasa, nang kedua pahala batahan baroko tuh nah. Walaupun kurma tadi takalahakan, ulun kada hakun kurma, ulun ini aja sudah nah. Uma nyaman. Tapi bapahala itu, kenapa ya? Nih, inya sudah kawa basabar sudah. Nah, kita nang puasa nih puasa wajib haja gan ulun bilang banyak bolong-bolongnya sudah. Nah, kada kawa kita handak masuk surga, handak salamat lewat jalur puasa. Lewat mana kita? Lewat sadakah. Makinnya ai. Ini hari ini hari Jumat, lihati celengan masigit tuh banyak haja 2000. Padahal bawai 5000, 20, 100. Sebelum membuat lihati dulu mana haja 2000 tadi yo jar. Nah, ada nang kada membuat dicelengi warai nah celenginya. Makanya kan celengan, ya lah. Nah, celengan amun jua tabuat jua 100.000 kada bulik-bulik dulu. Mana urang menghitungi celengan angsol 95 aja. Dikira angsol nang 50 di 95, 5000 aja. Artinya kita nih pemalar, kita nih kada kawa dipadah murahan tuh kada kawa. Mun urang murahan tuh pian anu guru jam tangan pian bagus, iya kah? Nah, kupiah pian bagus, nah, suah lah pian kaitu lah, kada suah kalo lagi. Amun sudah nang nasi tuh setengah basi sudah hanya dibariakan. Baju pina rabit wawah dua buting salawar, nah handak mamakai salawar ja, saurang haja mambuang. Nah, kita nah kaitu kebaikan kita nih, kebaikan kita nih kada kawa kita lewat sadakah tuh kada kawa sudah. Lewat mana yo kita kawa yo? Ujar ulama lewat mahabbah. Lewat jalur cinta. Nah, mahabbah tuh cinta. Lewat jalur cinta kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah kita walaupun amal sedikit, walaupun puasa kada banyak, ya nang wajibnya haja ja kita sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, tetapi sampurna banar kita. Artinya kada kawa khusyuk mulai Allahu Akbar sampai salam tuh kadada kita. Kada suah lagi kita. Ya lah, bahahar ka kantung, oh, ada ai dumpitku jar. Sembahyang tadi tuh. Ya tadi ada nang balum ada nang badiam surang, kada ingat babacaan, macam-macam ai. Nyamuk haja mangguruh babunyi, katahuan kita. Nah, ada anak manangis, mama aja. Tuh anak si anu tuh jar. Di hati nih, sudah hilang sudah kekhusyukan kita sudah. Kalau sahabat-sahabat berpikir bila sudah takbir, Allahu Akbar, kabakaran rumah-rumah saurang nih, ja kada kapanasan. Imbah sudah tuntung, "Assalamualaikum warahmatullah." Napa pina panas nih? Oh, kada tahu kah pian pada kabakaran rumah pian? Astagfirullah, oh, sudah lagi sudah. Ada seorang sahabat Nabi nih kana panah oleh musuh nih, kana panah. Jar sidin mun handak mencabut panah nih kaina haja, rahat aku sembahyang. Sembahyang, Allahu Akbar. Pas sujud, tak, ya sahabat pacul kada marasa. Amun kita beoperasi dahulu. Nah, itu khusyuknya urang dahulu. Nah, tapi kita bisa aja kita tadi, jar ulun bisa kita handak tinggi derajat kita, handak berkumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan jalur cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kita nih mudah-mudahan termasuk urang nang cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kalau buktinya cinta, napa ya kita? Nih, kita alhamdulillah walaupun ala kadarnya ya kalo, macam-macam kita sampatakan, oh, ini pangujungan bulan Maulid sudah, tapi kita kada katinggalan nang ngarannya bamaulitan tuh kada katinggalan. Mulai bahari kita sudah di daerah kita Kalimantan Selatan ini nyaman banar, aman, urang demonstrasi kita kada demo. Tuh, urang Bandung tuh jadi banyak koran mamadahakan banyak nang cerai dua laki bini gara-gara corona. Kita kada, positif hamil bini karena lockdown. Biasanya laki sabulan hanya datang, samalaman haja tuh tulak. Nih kada, di kamar haja batuup. Sampai jar nami pabila kaluar lagi nih. Kada kaluar lagi sudah, apa menang kada begawi lagi sudah. Tapi kadada urang babunyi bacarai dua laki bini lagi. Kadada, kada kawa nukar bawang sakilo, satangah kilo. Kada kawa satangah kilo, kita saparapat manukar. Biasanya bila maulah nasi goreng, uma saparapat bawangnya haja. Ini kada, dua biji haja lagi sudah. Tapi yang penting ada rasa bawangnya. Kada mesti harus ada tarus. Kada tahu di corona ai, pokoknya bila kada dapat duit 100.000, kada boleh. Jangan kaya itu kita, kada kita. Ini kita urang Banjar nih diberikan Tuhan ketentraman hati, diberikan Tuhan kesejahteraan. Kenapa ya? Karena di Banjar ini banyak urang nang nih memberikan pendinginan tuh banyak, majelis-majelis banyak, ulama-ulama banyak, pelajaran-pelajaran disampaikan pulang bab sabar syukur, sabar syukur. Kada kawa sadikit Kada kawa banyak, sadikit barang. Ayuha sudah, disyukuri haja. Ayuha sudah, sabar haja. Kaitu kita banyak di Banjar dilajarakan urang tuh. Sabar. Ya kalo? Dahulu lagi awal-awal kawin, masya Allah, laki gagah banar. Wahini mangkilap laki sudah, sabar ai. Kada supan kada bini mangganding laki nah, padahal laki ni bilang kaya burit rinjing sudah hirangnya sudah. Tapi kada apa-apa, laki saurang jua nang hirang tu nang manyamani. Hah? Dahulu awal-awal kawin ya memang nah, basisir, bris dua bungkus habis, kutu gin taluncur. Wahini kada babris lagi sudah, pimpijit hibak di kapala. Hah? Kada taharagu lagi rambut, bulu katiak bilang ramba. Mandi bilang 2 hari sakali haja lagi sudah, tapi tatap ai lakiku ngintu ja. Ya lah, sebab laki nang ini nang maulahakan rumah, manukarakan kulkas, manukarakan kumpur gas. Nah, wahini barumah. Amun dahulu nah kikok, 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 ja batatapas. Nah, mambilas hambal, kawa bautut aja. Wahini kada lagi sudah, timbai aja lagi nah bila ada nang rigat-rigat, timbai ka mesin cuci, timbai ka mana. Beb, beb, beb. Nah, siapa yang manukarakan mesin cuci itu ya? Ya nang hirang latat tadi itu nah. Hah? Ya nang kaya itu tuh. Bini kita dahulu bungas, ya Allah. Bilang kaya satampik papan tu pang bajalan kaya pramugari, alahan pada itu lagi. Hah? Kalihatan bica. Biding cawat. Jadi saurang handak tu kalihatan. Wahini kada lagi babiding-biding, sudah kada basalawaran lagi sudah. Dastar bilang rabit di balakang kada apa lagi sudah. Karudung dikira karudung sakalinya napa salawar laki. Tapa hurup, oh umanya, oh abahnya, oh abah. Tu napanya di kapala pian tu jar. Astagfirullah salawar pian leh jar. Kada apa-apa lagi nang kaitu tatap ai biniku nang ini. Kanapa ya? Nih, bini ini nang hakun lawan kita, nang bamasak, nang maulahakan banyu, nang manyiapakan macam-macam. Nah, itu ngarannya kita tuh dibari Tuhan sakinah, katanangan. Kanapa ada katanangan itu ya? Karena ujar ulama kita, bila Nabi itu dihadirakan di suatu tempat, maka Allah akan berikan ketenangan di tempat itu. Ini kita hakikatnya memperingati Maulid Nabi ini adalah meundang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya daerah kita Kalimantan pian lain daripada nang lain. Panas, ya hujan jua ujung-ujungnya. Hujan labat, ya ada panasnya jua. Amun di lain-lain tu pian hujan tarus kumar banjir tuh. Panas, ngalih mancari banyu. Ada kita, ada haja di higa rumah banyu. Panasnya banar lih jar pagi tadi panasnya, sakalinya buliknya kahujanan. Biasa ja nang, kanapa ya? Itulah rahmat ngarannya. Kanapa? Karena kita rancak mamanggil urang nang mambawa rahmat. Siapa ya? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biar parak lawan wali, tuh di Baghdad ada Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya lah, tapi di situ urang kada bisa membaca manakib Syekh Abdul Qadir Jailani. Haro kuburnya aja dibom urang, kada ada berkahnya di situ. Tapi kita, masya Allah, sedikit ada pina barajaki, guru, salamatan guru, baca manakib Syekh Abdul Qadir Jailani, sesaman guru ai, anu guru baca anu Maulid Nabi. Hah? Luar biasa kita, pinanya kada baduit, padahal kada baduit jua ai. Tapi alhamdulillah kawa haja kita melaksanakan ni kegiatan agama kita nih. Mudah-mudahan kita barataan dapat rahmat Allah Ta'ala nih lah. Mudah-mudahan kita ini bakumpul kita lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pian babagi nasi ulun lihat, pian pina unga-unga ungap muntung sudah barataan sudah. Ayo ha, pihan kan sudah. Paham aja sudah basusurung tahu guru aja. Ayo sudah ya, mudah-mudahan ya kan, yang penting kita ada, yang penting kebersamaan kita, yang penting kita niat membesarkan Maulid Nabi Muhammad. Insya Allah kita berkumpul kita lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhiratnya. Amin ya rabbal alamin. Demikian nang dapat ulun sampaikan. Kalau ada salah dan khilaf minta maaf. Nah, mun ada labihanannya ambil aja, amunnya kurangnya bulikakan. Nah, mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, dan mudah-mudahan kumpulan kita ini diridai oleh Allah Ta'ala. Barataan salam dunia wal akhirah, dan pian-pian nang bertugas beberapa bulan ya kah, maurusi urang macam-macam, masya Allah luar biasa. Tapi ya Allah lindungi pian-pian barataan. Mudah-mudahan Allah akan balas kena di akhirat, mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan tempat nang layak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan pian mendapat ganjaran nang berlipat-lipat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkah amaliyah pian membantu orang, membantu kemanusiaan di sini, dan mudah-mudahan kita barataan sekali lagi selamat dunia wal akhirah, masuk surga bighairi hisab bersama Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Kalau ada salah kita minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di hadza tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di hadza tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di hadza tafarruqan ma'suma. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.